Jotono belai belai phung kaham. Tini ang Facebook live o ma phaimani. Omon twino ma phaio je kwbangma media house rok, kungkolokni media house rok kwbangma nangya sokya news awai riwi chini thansano swbainani bagwi chesta khlai tongo. But I can tell you, borok jeswk phano chesta khlai tongo, they cannot break our unity. Khoroksa khuruksu bibinno constituency o Tipra Motha yakarwi BJP o thango, abo dophano hamjaknai borok rok ye, aborok sorkarno hamjaknai borok se. Nok khungsani bagwi, 2000 rangni bagwi Tiprasarok bodol khlailaimangno 75 years o chwng ha monokjakkha, dophani identity kwmakha. I just want to remind our brothers and sisters, bisheshbhabe jara young students, boys and girls rokno ang sanani muchungo, chini future swnamnani bagwi chwng se responsibility ma naharnai. I can tell you this much, tini jara interlocutor buphuru wngnai, interlocutor ni golper guru Pradyut Kishore Debbarma hwnwi jara kok swinai rok, very soon they will come to know whether our Maharaja is only telling story or he is really working hard to achieve permanent constitutional solution whereby Tiprasa, Wansa, all sections of people in this part of the country tong kwchang tonglai mannani a solution nukjagwi phainai. I am very hopeful and Bubagra is trying very hard. Belai belai saktharwi Bubagra samung tangwi tongo. Bisheshbhabe chini Tipra dophani borokrok chini kuno doubt tongnani kok ya. He is the leader, he is our supreme leader. We should trust him, we should rely on to him. Bubagrani kaisa kaisa kok chwng pogwi thanani kok ya. Prai jagao no bo bini boktobyo sakha, "मैं कुछ ना कुछ दे के जाऊंगा।" Khoroksa Maharaja, rajani nogono achaijak borok, irresponsible kok saglak, mo ani bwkhao belai puitu tongo. Ebong tini ano bo onek borok nokloknai borok tongo. Animesh Debbarma chaya chukya, je chanai rok tini nogo achugwi YouTube o jara comment swi chini birudde kok sanai rokno ang koinai. Brothers, sisters, please come out of your house, fight for your rights, constitutional rights, raise voice for your people. Pogwi ta thangdi, wanjwi hai jati British rokni birudde lorai khaiwi desho swadhinota tunai borok rok se dopha thansa khai tonglai kho hai se. Chini mungsa kwrwi kha tini hai se. Administrative power, land rights, political rights, tini chwng tube call, ordinary hand pump kaisa kainani bagwi se DM, BDO bai kok salai ma tongkho hai se. Mono nugwi jodi chwng kha siya tabuk bo thwi tongkha. Chini tamo CPM ni, tamo BJP ni, tamo Tipra Motha ni leader rokno simi nogo achugwi chwng criticize khaima bai dopha mungsa manglak. What I would like to tell is, jani jani platform o tongwi, let him be a man of CPM, let him be man of BJP or Tipra Motha. Jani jani platform o tongwi dophani bagwi tamo khlai man, chwng abo ma chaitoknai hinwi. Election phuru ma batai laio, election paikha. Tabuk chwng kol sainyai tong manya, ringkua sainyai tong manya. Omono dabi tisama nukha hwnkhe chini onek borok sao, Greater Tipraland de pogwi thangkha. Greater Tipraland will never forget and it is in our heart. Mono twi se chini andolon. Tini ang Facebook live o phai kok sao. Omo sara prithibini borok nugo hai se. Wanjwi wngthung, thuruk wngthung, mugli wngthung, joto borok nugo hai se. So tini nogo tongwi khakru borok rok huijak huijagwi benami fake account bai comment sinai takhuk songno ang koinai, this is not the way. A wansa phano jodi Tiprani bumung naharwi swi tongkhai, I condemn it. Abo khoroksa deshni sunagorikni kortobyo wngwi maya. Onek borok ano hwno JRBT ni issue tisadi, 10,323 jonni borok kok tisadi. I can assure 10,023 group of employees rokno ang assure khlaio. Please give me the information. I am definitely going to raise your issue in the House of Tripura Legislative Assembly. JRBT no twi tini jara comment sinai rokno ang koyo, আপনারা আসুন, এগিয়ে আসুন, leader of অপোজিশনের অফিসে আসুন আপনারা, যেখানে আমি থাকি আমার সরকারি রেসিডেন্সে, আপনারা আসুন, তথ্য দিন, আপনাদের জন্য আমরা লড়াই করব। লড়াইয়ের জন্যই তো আমরা সমাজসেবী, লড়াইয়ের জন্যই তো আমরা পলিটিক্যাল অ্যাক্টিভিস্ট। আমরা কেন লড়াই করব না? আপনাদের কথা বলবো, কিন্তু ইউটিউবে কমেন্ট করেই আপনাদের কাজ শেষ নয়। হাইকোর্টে কি হয়েছে, কি রায় হয়েছে, কি দিয়েছে, কি বলতে হবে, এইটুকু ইনফরমেশন আপনাদের দিতে হবে। এবং আমি আশ্বস্ত করে বলছি, এই ইস্যুগুলো আগামী বিধানসভা অধিবেশনে আমরা উত্থাপন করব, বাট আপনাদের সহযোগিতায়। Tini Maharaj ni khuj khobor onek borok naharo, bo boro huijagwi tong. Maharaj is not hiding. Maharaj was on treatment for some times. He came back in India. He again started talking to Government of India. Ebong ang mwswk jora twi sio je tabuk jora Home Minister ba chini Maharaj ni bising je kok lam wnglai tongo, it is positive for all sections of people. Wansarokni bo kirinani kuno kok kwrwi, Tiprasarokbo kuno kha bainani kwrwi, chini kwmai thangmano chwng rutugwi tei waisa tikhlainani mo choba belai kwrak choba. O chobao thansa tongnani amo se sobchaite important hai se. Thank you so much. Dophani jotto takhuk tei bukhuk songno belai belai kha kaham yapharo. Chwng thansa ma tongnai, kwrak ma tongnai, chini asamani dabino chwng tubui ma phainai. Thank you.